O ke bankandi xa danŋa, gelle tade Mourabitoun, xibaaru lora. Ministre be ga siti geli yonkin jahankara ŋa kunŋa, a di koluɲa lombo ŋa conférence de presse wara baranga, i kata a bangandini kunŋa, iti daru do lenki kunŋa, i geri serben kita, i do o covid nga birene do me kunŋa, ɲamarante serbe, i xa ga kata sembe kunŋa, masha Allah. O na bangandi e xa danŋa a kunŋa, député e kunŋa geli ak juge Umar ŋa kunŋa, a kata a bangandini a ti lenki kota, xoto a ɲaana ak juge kunŋa, ke geli ko suwa ga tengene kurun karanga, a do jinga. Ken kota ŋa ministre ke be ga siti geli lada do nani karanga a do xibaar sankano ŋa i kittu ɲa me kittu ŋa i ke ya dakana biye debeni kudo i ga fayini i ga sere sugandin kunŋa i ga a kappa a kunŋa, corona ke e commission ŋa. A bismillah, xubarun pay ke Soninkan xannen ŋa, i ga gillit xa danŋa tele Mourabitoun, xubarun po fana ngeni i ke be i kunŋa. Ministre ke be ga siki geli yonkin jahankara ŋa, a di goliɲa lomo ŋa, i di kittun kirime na conférence de presse wara baranga. A xat ke be i geri conférence de presse ŋa ra baranga kunŋa kanan ko xore i ga xili Sidi Wul Zahaf. A xat ke be a ga di digame ŋutu a kata a bangandini i kunŋa nanti lenki bana. Lenki bana 24 heures ke, i gedi serbeni kita kunŋa i do, watte ke funce nga birene do me a geni coronavirus ke, a kata a bangandini, a ti 80 hadamaren kunŋa i di ya kita ser kurumbo i do watte ke funce nga birene do me. A kata a bangandini i kunŋa, a ti serbeni xa ga daga do Alla farun ŋa na soron farun toxo simi samana. A kata a bangandini a ti soro o kargeyani. A ti soro beni xa kunŋa lenki kota ŋa i gi kata a sahana kunŋa i gi selle xa ken. A kata a bangandini a ti soro o 12 yani. O nda girno ŋa o telle. O nda girno ŋa o telle ama ak juge Mara a ŋa kunŋa, o na a bangandi xa danŋa député kunŋa, a ga ak juge ya kunŋa, o na bangandi xa danŋa a ga ni Sidi Ahmed Wul Mohamed Hassan, a kata a bangandini a ti lenki kota ŋa, sele xota ɲa geni bane kunŋa, aw ak juge ya kunŋa geli fofu suwa ga tengene, kuran karanga, a do o jin karanga. A kata a bangandini a ti ak juge ya kunŋa, jamane lomu ŋa, kata a bangandini a ti kara bane ke kunŋa, i kuron kita do ji, kara bane ke inti kita. A ti ke su kunŋa, a kata a bangandini a ti bette ke be ga siki geli ken kara réseau ke karanga. A kata a bangandini a ti lenki kota ŋa, xotani ɲani i ya kunŋa, ken kunŋa lenki kota ŋa, i do o ke ɲa dagana liyeni i mi e kunŋa geli serbeni ga siki geli ken kara ya kunŋa, i ga a fayini i kunŋa, i ga a surundini moxo o ke be. O nda girno ŋa société ke yimme a geni Somelec, o na bangandi xa danŋa i kata a bangandini i kunŋa, geli xubaru noxo ŋa kunŋa i kata a bangandini i ti ak juge Mara ke i kunŋa i kata a bangandini i ti kuro ŋoy ji ŋoy. I kata a bangandini i tana loxo kunŋa kuranga a ga kuppene i geli i ken kara ya kunŋa. I kata a bangandini i ta har kuro ŋu joppe kuppene ke ken kara a do jinŋa i ta anti dangini ke xaso be ga giri kara, xat ke be a ga giri kara, xaso ke ga do kalle ŋa ga joppe 30ni, i kata a bangandini i ti ken xaqati yani kuro ŋu joppe kuppene. Xa ken palle kunŋa, xubaru ngediri ti moxo ke be i ti kuranga kunŋa a nan kuppe e ken kara a ya kunŋa, i kata a bangandini i ti amu nowo o kunŋa, amu gobo xa kunŋa kuro ŋa i ga a kuppene e ken kara. O nda girno ŋa ak juge Sare Romu ŋa a do Tigijigije e kunŋa i di i kittun kinime e kunŋa i na njofe e kunŋa fanka ŋa kunŋa na butudun sikke e deberi i kunŋa i butudun sikkuku u kunŋa i kata a bangandini i ti musowo har xaqati i bane e ya kunŋa beri ke be geni jindo o kuro ŋa kunŋa i mino wo ak juge ya kunŋa a do o Tigijigije. I kata a bangandini i ti fanka na fayi a ni takke ke fi i golle ke i kunŋa ma i wu katana ke be geni jindo o kuranga kunŋa ma wu katana no wono ak juge do Tigijigije. Mauritanie Sare Romu ku beni ga birene jaman falle kunŋa, a na ɲi mobilini gi maxa mobilini ku kunŋa, i di garini ke karama manxa i gi rondini kunŋa. Lenki kota ŋa i kata a bangandini i ti murunu direction douane maxa ŋa kunŋa. Ke be geni i kunŋa douane ke be i kunŋa a geni sagalle ke be i ga rono mobilini ku kamma. I kata a bangandini i ti gamba kori kunŋa mobilini ku sagalle ŋa i na i raqe i soxundi moxo ke be i ga n fatanta. Ken xa gana dangi kunga lenki kotanga xubar sankarunga kunga i kofoninga i do taxu ɲanime i do dagana liyu ɲanime kunga. Ado ministre kebe ga sikki i gelli ladando name en kara anga kunga i kata a bangandini i ti ga makkor lenki na xubar sankana sugandi i kunga ken xubar sankana i na kef commission. Commission o kebe kunga a na ɲi commission ministérielle geni a ga sikki i gelli wattu bure ke gajangen karanga a gen coronavirus COVID-19 ke kunga i na xubar sankana a kefi i ya kunga xo o sedanaxu moxonga kunga moxo kebe e ga nfatanta. Ken kunga lenki kotanga i do dagana liye ɲanime xubar sankanon xa i xa di kittun kinime name mugu xambane kunga i ti ma a ke na ɲaya kunga. Xubarunga o ni hantana xa dangati i fatan bakke ɲa lenki i kotanga Fédération africaine kebe ga sikki kunga gel xoda an karanga kunga lenki i kotanga a kunga i do Mauritanie Fédération ke kunga i kata a bangandini kunga nanti i championnat Afrique nga kunga i kata a bangandini i ta xaso kebe gen septembre a joppene e ken xaso ya kunga. O na bangandi xa danga septembre xa xaso ke kunga a ged ni Mauritanie i jamane nga kunga katti i ke watte ga joppene kunga a di ni championnat ɲanoxo nga kunga. Championnat ke in xawa i xa na jouer septembre ya kunga. Ken kunga lenki kotanga i suni me ɲeni xasu bane ke ya. Ken kunga lenki kotanga Mauritanie Fédération ke i murunu Fédération africaine ke maxa nga kunga i girawa i demana moxo kebe kunga i ga fere kebe ɲana a na ɲi championnat ku filli inti me i ɲini i kunga i na kata i su jouene moxo kebe ga nfatanta. Mare muku an lenki xubarunga o xa cigana o xa mamana ta xa terinke ndo xa fayindenga xa katti o bucca xa wara kunga ma o gar xa simmandi do xubaru lo raqe. Ministre be ga sikki do yonkin cahan battenga a golli ɲankanga i di conférence de presse wara baranga i kata a bangandini i ti ke 24 heures legere kunga i ged serbeni kita i do coronavirus nga birene domi i kata a bangandini kunga i ti ɲamarante serbeni xaga selle kunga. Masha Allah, soro karge xa kata telle do Allah farunga. Aga juge maranga lenki kotanga député kata bangandini a ti sel kotanga ɲagene bane kunga yeli gindo kuron karanga lenki kotanga. Awi ak Jojek maranga xa kesu kunga a kata a bangandini a ti a giri réseau o kebe ga sikki gelli ken karaya. Xubar sankano do dagana liye ɲanime i ti ma i ni kittuɲa kinime i na sere sugandi kunga ken sere i ga fayini i ga kappa commission ke moxo kebe commission kebe ga sikki gelli coronavirus ke i gajange en karanga. Mare muku wani lenki xubarunga harbisa o yillene ya tan o na xa ciga o na xa mama ta xa terinke ndo xa fayindenga. O tin xa danga i be gana lefi yillene xubarun payini Allah wa i fayini Murabitun page Facebook nga. Ken kunga o tin xa danga o xumbene inshallah Allah gana o ke fikisinto nga kunga ma o yille tele Murabitun. O na xubarun fatan fanci xa danga sonin kan xannenga. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.